konektar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hua! Huha! Maray na aga. Pakibawas-bawas tabi. Chief Tech, grabe yan. Okay na. Good morning! 25 de Agosto, taon 2025. Maray na linyada, Chief Tech, January, February, March, April, May, June, July, August. 8, 25, 25. Lunes. Fiesta official ko niyan, sa bilog na Pilipinas. Mga opisines, privados, ipublikos. Apwera po kan sa radyo asin sa media. 24 dias po yan na bukas. Bakong oras kundi 24 dias. Morning lamang tabi. Chikitan chikitan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tambang bang ketumbang kepeng. Chikitan chikitan tandang ketumbang bang ketumbang. Sa paghampang takaining kaaldawon dapat an mahal na amang Diyos an ipigpaeno ta sa gabos. Happy birthday sa mga nagkumpleanyo. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. Sir Renen de los Reyes kan Bato MPS dyan sa Catanduanes. Sí, Maray na aga. y así me gusta a mí. Kumo daing trabaho naglalao man tabi ining programa ng Tingog kan Banwaan na may madadagdag na paraan tabay. Tayaong kamo sa harong, nagre-relax gayod. Long weekend. Naghahanda na kan pangudtuhan o nagro-olimpia. No tiene pegas porque es genial. Así. Sana po na-discover manindo igwa man pala ning Tingog kan Banwaan na tibaad pala mang mamuyahan manindong Está así. ipadagos ang pagdangog sa good alas 10:30 unto sa DCGB. Dalo na dyan sa Legazpi, Extano. Albay District asin sa Daraga. Extano. Pati naman po sa manlain-lain na lugares kan Kabikolan. Kumusta ka mo dyan, Sir Renen, sa Catanduanes? Tabi, yan, mga taga Bagumbayan kan Bato, Catanduanes. Nagdadangog dyan si Madam Crisanta Tianzon. Yan, maray na aga tabi, Madam Crisanta Tianzon. Tianzon ba o Tiamson? Tama ba? Okay. Good morning sa imo. Anyway, good morning kay Madam Crisanta Tiamzon. Budaan mga taga Bagumbayan, Catanduanes sa Bato. Pinawakawak na ni kunyan ni Sir Renen de los Reyes Dugong GB. Pinawakawak niya na so kunyan so radyo. Salamat tabi ha. Basta ka mo dyan. Hali ako dyan sa Catanduanes last week At nag-primerong death anniversary ang sa kuyang magurang si Mama. Nagdiretso kita dyan sa Karamuran. At may mga inasikan. So, morning dyan sa mga taga-Karamuran. Mga barkada ta dyan sa Rakising. Buda iba pa. Nagsaglit lang kita dyan. Ay naaga lamang sa nagadarangog niya tong drivers kan tricycles, jeepneys. Kumusta na tabi? Good morning kay Sir Dan Belanghel sa Grab, And syempre, halitang day na regards lamang yung grupo ta sa kunyan sa
Bicol International Airport. Ano? Stano Sara Sir Edwin Ala. Maray na aga tabi, Sir Edwin Ala. Mga drivers dyan ni na taxis, UV Express, ano. Chikitan chikiti Siyempre, si King Reginaldo. Pampang Ketumbang Maray na aga, amigong King. Salamat for being there, ano. Sostenido yan. Pampang Ketumbang Buda si Madam Rose Azul. Maray na aga, Madam Rose Azul. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial, así me gusta. Magiging katabang ta dyan tabi ang Mega Force Patrol sa luwas ang news team. Siyempre nanginginot si kumpadre an sa kuyang padihon. Ang chief reporter po kan DCGB, Pading Jim, kumpareng Jim, good morning sa imo. And siyempre kay Pading Alar Mario, Pading Jomar Bien, and si Joshua Bino, tapos si si Angel na Mustasa, pati si Karen sa Manibela dyan sa Maputi Ununun. Nagdadalaga na Chief Tech yung ating bagong pick-up na 4x4. Ba naman? Kaya pala nag-poging-pogi, mas lalong nagpogi si Boy Mata. Ano? Morning. Kalunad ka na, Jerome Dumansa. Malunad ba daw kita? Yun puwerte ang lipot. Inasabi ko sa'yo. Kalunad ba daw ako? Ha? Naglalayog-layog. Tumbang keping Chikitan chikititan tandang ketumbang Patod lamang ako, boy. Tabi sa kunyan. Makas kasunda. Patod ako, boy, sa tabako. Birnis lamang. Nag-uli bag ako. Magaday kita nagawareta na pagkwanta. Yun na nga niya. Yung nag-asikaso kita na. Kalunad man lamang sa 4x4. Chikitan chikititan Chief Tech Ramir. ketumbang Ang sa kuyang favorite. ketumbang keping Chikitan chikititan Co-pilot and ang sa tuyang navigator sa internet si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, siyempre News Director Mardila, Si la conoces te gustará si Ma'am Sha Leron, que va a estallar. No tiene and then si Jen Matthew Balyaran. Si Nicole, what happened? Long time. Ayaw si Nicole. pegas así. Anong anya ba si Nicole? Wala. What happened kay Nicole, ha? Nicole and Gloriani. With Jimos Barrios. Sinda po ang nagtarabang-tabang tanganing magkadarangog din do. Iyan na bareta na nagruluwas presko and sumada kan mga informasyon nagkakadarangog sa news breaks, newscast, major newscasts, Así. and nababasa dyan sa social media platform kan DCGB, Stano. yung DCGB News Online. Ako man po, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sa Tingogan, Banwaan, si Pio Fernandez. Good morning, Kagawad Bong Logroño. Dahil ako nakadumantabi Kagawad Bong. Sa totoo lang, nagpakatanduanes baga ako, nagpavirak ako. Buda nagdiretsong Karamuran. First death anniversary kan sa kuyang namumuta na mahal na ina, si Mama Unding. Pasensya na tabi, Kagawad Bong, nalingawang ko. Yan. Anyway, mas importante katabi Kagawad Bong kaysa sa mga okasyones na ito. Ika ang gusto kong makahuron. Buda perming mahiling asin atenderan kung igwa kaning imbitasyones. Kagawad Bong? Ray na agatabi sa imo. Yan. Kumusta na lamang sa pamilya and yung kuning ining kuan Natatabi dahil mo nabanggit si Ma'am Ciara Leron. Iyo po nabanggit ko po baga si Ma'am Ciara Leron. Dahil pwedeng nabanggit to niyan, madam yan eh. Ma'am Ciara Leron. Nabanggit tabi niya to iyan,
Yan. Yung Triskelion Country, DCGB yan. Sabi ni 2588, walang holiday sa media kasi hindi natutulog ang balita, DCGB Country. Triskelion 1968, magandang araw DCGB. Good morning sa Indo dyan, mga Triskelions, ha? Kagawad Bong na dagog mo tabi, nagpakatanduanes kay ako last week. Maray na aga tabi sa imo. Yung familia Borilla Borse, as in familia Fernandez madyan sa Hacienda Maliktay, maray na aga tabi sa Indo. Present sign on to sign off sa si Sir Jeriel Aranya diyan sa Gugon, Legazpi City. Maray na aga tabi sa imo. Okay. Diretso kita kang istorya mo na. Ilaog tayan tulos na informasyon dyan sa palibot. Aramon ta daw kung ano ang darang informasyon ni Karen. Karen Ala on the spot report. Karen, Diyos maray na aga, what's happening tabi? Good morning, Tabi Sir Pio. Pig-aanunsyo na sana sa kada misa kan Katedral ni San Gregorio Magno sa Albay ang paglaom na maibalik na lamang ang nawawarang pontifical crucifix na suulog kan na sabing santo sa katedral sa giraray na pakipag-ulay kan DCGB News sa concerned citizen na nakadiskubre kan insidenteng ini. Sinabing wala pasagpud sa aldaw na ini nin karahayan nin boat na nagbabalik ka ining crucifix kan santo karong simana na ang nakalis tuon ka na diskubre ining nawawara na sa imahin kan nasabing santo asin patron sa Albay Katedral. Dugang pa dyan Tabi Sir Pio, dakulang agyat o problema sa parte kan mga ini na daikan mga ini arampun paano i-report ang insidente considering na warang sapat na ebidensya na maipipresentar asin makakapagtaran na talagang kinuha ini lalot daing CCTV ang simbahan na matrace kung sisay ang kumino akan signifikanteng bagay na ini kung kaya pinag-iisip nindang baad day man giraray na padumanan ang report asin isyun ini kan simbahan kung kaya sa paagi kan mga anunsyo sa misa tiglalaom na sanang magkaigwanin resultang maibalik ini sa simbahan o maski sa pamilyang nag-aataman kan imahe ni San Gregorio dahil sa dakula na bagay man ang kahaluyan o pagka-original ka ining crucifix sa parte kan kamarero asin kan mismong imahe. Yan Tabi Sir Pio ang report. Karen Ala, DCGB News. Roger, Karen, Yes, Sir Pio. Ini man ang ganda, hiling ko sa post sa Facebook and ipinag-share ko nga ni. I'm just wondering, so, ano yan, kumbaga, pinag-recognize man kan, bata, mahal na patron baga kan Albay District, ma-fiesta pati. Roger on that. Tama ka ng Sir Pio. Oho. Igwan na ning, pardon, di ko lang masubayban, igwan ning official man na appeal ka yan, yung, kunyan, yung Albay Cathedral, or, so, tamay na unang bitang kabaga, so nag-ataman sa naman kang imahe ni Senyor San Gregorio Magno ang nag-appeal kan sa publiko? Roger on that. Actually, kan Sabado pa, pinagahanap niya to si Reverend Father Lyndon Balubar, na pura paroko kan Cathedral Parish. Halagad Sir Pio, dahil inisa sa iyang opisina, sagpud sa ngunya na aldaw, dahil lang may gusto man kitang iklarifika sa bagay na iyan. May nakaabot man Tabi Sir Pio na informasyon sa tuya na kaitudaakan panahon ni Monsignor Weng, may mga CCTV dyan sa katedral. Ngunyan, pinaghahanap kan iba, kunain na ito, dahil bako sana iyan ang pinaka-primerong pagkakataon na mangyayari iyan na may nawala na dyan. Dahil dakul baga Sir Pio, ang mga century-old images dyan sa Albay Katedral. Kaya ngunyan, ang nakakuha ko pa sa ng lado, iyo ang hali sa concerned citizen o itong kamarero kan mismong imahe. Tayan ang patron patikan Albay District baga boda ma fiesta. Now, inda ko sana
Day ko lang maski sa pardon ang limited kong pagkaisi kung igwa na ning ipinaluwas man lamang yung diocese na appeal kaan or igwa ning sense of condemnation sa sisay man na nagibo kaan because patron pati yan kan Albay District eh. Ngunyan, Roger, Ronda. sa report mo pinag-anunsyar na sana sa kada misa takan nakaaging Sabado 5:30 to 6:30 PM dai akong naramduman na ipinagsabay iyan duman sa anunsyo tabi. Domingo tabi Domingo. O Domingo. Iyos oho. ko pagkatapos bagakan misa, Mhm. iyos ko pag-anunsyo kayan, siguro acknowledge naman kan simbahan na talagang may incident na kiarugaan. Pero Yeah. sabi mo nga ni, tama ito, na dapat maagad kaan na official statement or appeal man Mm-mm. kan pura paroko o kan mismong parokya. Iyo kung igwa kaan mananggad ta. Itong ining si Senyor San Gregorio Magno bako basta-basta patron saint kan Albay District cathedral mismo. Roger, Diyan tama sa ka dyan. kunyan sa Old Albay District ano. Opo. Ngunyan iyan na crucifix suyaw na diyan sa medyo sa baba bagang portion ano Nakasabit sa liog. nakasabit sa liog ano. Oho. Ayan, okay. Ngunyan, ining imahe ni Senyor San Gregorio Magno, ano yan na privately owned na ipinagbugtak lang yan sa kuan o talagang disdipakan mga panahon kan ma-erect iyan o makuan ina simba. Kuan na yan kan simbahan talaga isinda mismo o privately owned yan na iyaon dyan ipinagkuan sa simbahan? Sa pahayag ka na kamarerong nakauron ka, initabi serpiyo na nawaran, pag sa dirikan sa rong pamilya, masiga atama ningin danin apirang taon, ngunyan, ipighagad kan katitulan na idugtak iyan dyan, dahil nga ni sa masista, nagdangalas man kita na gariba ko man iyan so mismong San Gregorio Magno, na katedral pa, ini kaya serpiyo na nawaran, gari medyo muray no ini, buda medyo baba ang iling niya, pero susaro, gari medyo maputi-puti siya, na medyo tangad-tangad ang iling niya. Kaya pinagsiguro ta, ini pala na nawaran, privately owned pala, kan sarong pamilya. Yan ang gusto tang malinawan because ibinugtak dyan ng pribadong pamilya dyan sa katedral, ano? Opo. So meaning to say, bako iyan ipinagibukan katedral, ano kan diocese, ano? Opo, Sir Pio. Yan, apwera kain, igwa man ng ibang imahen pa dyan si Senyor San Gregorio Magno na so diocese nagpagibo na yaon talaga dyan, ma'am, bilang patron, mahal na patron kan Albay District. Iyo nga ni Sir Pio, pinagkukumpirmar taman, sabi ko nga ni, gari arayo man diferensya kay nawaran, duman sa saro na natatandaan ko, na medyo maputi-puti itong santo. Iyo, okay. So nawara so krusipiho Opo. na nakasabit sa kunyan sa imahen nako sus Mariosep ade. Masarong sibanan na baga mananggadian bata Iyo po, Sir Pio. fiesta. Oho. Ang fiesta Sabi kan- is 2 and 3 ano kan Roger, September. Opo, Sir Ay Pio. Diyos ko. Na-discover nindang nawawara, kan August 17 pa, kan so uminagi pang Domingo. Iyo. So pagka-discover nindang nawawara na, sutro, crucifix. O sige tabi ta kung privately owned iyan mananggad di baka kung bakong sanction kang simbahan or what I don't know dahil ko is ang intricacies kayan tabi na mga yaon yan pakisusog na sana si Reverendo si Padre Balubar ano Balubar. yan kung Opo. explicar ano mananggad an manungod sa in and outs kan istoryang yan ta makagburugira bo man ha basun ang kunyan ang krusifiho ano na nakasabit diyan sa imahe ni Senyor San Gregorio Magno fiesta pati mahal na patron kan Albay District. Roger, pati na sana ito, pinagka-interesan pa. Sige bata baga ka nakaliis na mga simana igwa maning ano ito so vlogger na Linus Tabanda so pigbubugtakan kan holy water. Anong Roger, parokya ito sa ibang lugar? Sa Negros. Negros. Sa Negros ito. Negros, ngunyan naman ini so
kuan so crucifijo hinabas. Oo. Ay, sus Mario. Sige, sige. At salamat abi Sir Pio sa paggiya. Padagos kitang ma-follow up ka na bagay na yan. Kalan ala, DCGB News. Salamat ka rin sa istorya. Hali dyan sa Albay Cathedral. Nahiling mo yung Chief Tech Ramir ang tanaga ko ang kabaga? Was it the original? Like ko isi ano? Ako nagsimba kita dyan, pero sinreparo ko sa napaano, kung yan privately owned, ano, or kung igwaning so talagang so imahin man na, kumbaga, iyo an official na ibunugtak man ka na Catholic hierarchy. Ano? Ta patron baga, ang cathedral mismo pati. Mahal na patron kan Albay District, bata mga fiesta. Kung afuera kaan, kung igwaning ko niyanin, itong so pinag-instellar man baga dyan na imahin talaga na Senior San Gregorio Magno, na sanction kang kunyan ka na simbahan katolika ta ini da privately owned iyo ang yaon dyan nga naka-display na wara so crucifijo na parang nakasabit dyan sa may liog baga ni Senior San Gregorio Magno. O iuli man tabi nindo ito ha kung ano man ang katuyuhang kaan ako baka girabo ha abasan mo so simbahan. Sus Mario Joseph naman ngunyan sa pagsermon da takan nakaaging Sabado nagsimba kita diyan sa cathedral yung misa antisipada. As far as my recollection is concerned, ko nadangog so anunsyo. Pero sabi ni Karen, Domingo ay pinagkuhan ito. Okay, so iyan man ang kita. Kung igwaning imahen diyan si Senior San Gregorio Magno na sanction kan cathedral na sinda mismo sa pagkan baka inanunsya o pinag-acknowledge. Pero ini pinag-acknowledge man da ano tabi. So, well anyway, pakibalik na lang tabi. Ano man ang istorya manangod sa siring na bagay. Pakibolta na lang ta pagalbaga tabi ang kunyan. Ang arog ka na naisihan niya itong mga pag-interes ang pamaya na crucifijo tabi. Sus Mario Joseph po. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. May sinimbag lang kita kaya na importanteng informasyones. Ay Chief Tech Ramir makisuyo maki-commercial ta medyo ora lang na bagaman nagado. Ta mabuelo kita taod-taod ha. Sa kuyang number pala mga smart subscribers, so mga nagluluto diyan kan kunyan kan pangudtuhan. Anong masiram mo niyan Chief Tech Ramir ha na pangudtuhan pag-arog ka ining kunyan. Medyo mainit-init na malipot-lipot. Nakatan akan nakasu aloy ko na pigi daw yung bagang ginisang bulinaw sa mga Pino baga pusakan mo ning siyempre ta ginisa may kamatis may sibuyas may bawang sus Mario Joseph tapos rusaan mo ning lada yung Pino bagang kuan ini diles bulinaw so mamara yan lang, kung halangkaw ang uric, wag yan. Pero masiramon baga tabi Chief Tech Ramon, o gigisa bagan mamarasana. Yan na kuan, yan na bulinaw. Igwa pa ko yan ning kuan palan, may nahiling pa kamong so pigigibo ta baga Chief Tech Ramir na uro auto ang lata. Kan kita sadit pa, yan na lata ning sardinas na lapad. Gigibo ta baga na uro auto, liluhuan ta yan,
sa inot-inot na porsyon, buda sa likodan na porsyon, bibugtakan ta ning alambre, taos bibugtakan tang bilog na apat. So ginibot ta bagang bilog na hali sa tsinelas na kuan. Ining so paspas na. Gigibot ang oro auto. Igwa pa niya na sardinas na lapad. Masiramon baga ito adi. Oh, Isus na so Rose Bowl. Iga pa ko niyan. Ay, umasa na. Banggit na pang mga pangudtuhan. Morning tabi sa mga nagluluto na kan pangudtuhan. Dahil maghalihat may mga istorya kitang samaan lamang. Oras Pilipinas, alas 9:29. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tingog Ganbanwaan. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. Maray na... Oy! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Good morning dyan kay Yi Naalaw rin. Yan. Igwatabi ping sa Gaisano. Maray na agatabi sa imo Yi. Yan. Si Chief Tech Ramir, simple kon pigbabawian ako. Paul dot talaga. Garo siya. Pati may kawan, binamalos ako, Chief Tech Ramir. Pagtapos ako, siya, pum! Inadaralagan ba yung pasiring di sa booth? Ano? Makonsela na. Good morning, tabi sa imo, ha? Ano ito? Yan, nalingawan ko na, ano yan naigwas sa Gaisano? Tabi, ha? Nalingawan ko na, oh. Ay, sukun yan, Rose Bowl. Oyo, gun mo an. Kung di gari mahal yan. Masiram pa, ano yan na sardinas, Chief Tech na Rose Bowl, ano? Darako da ang kunyan, ang laog. Igwa pa da sa Gaisano. Buda sabi man kaining sa tuyang mga listener from Triskelion. Bueno, istorya pa kita dyan sa luwas. Ano ining ko ni kagawad bong na pinadarang letrato? Ay, kaya mampalan. So, 3 trees na kunyan. Pintura. The best in it, Chief Tech Ramir. Bagong introdusir na pintura. Environment friendly. Kagawad Bong Logronyo. Yan. The best. Ha? Yan. Dahil ka nagsabi di ko ta na nakakunyan kita. Yan sa 3 trees na pintura. Sige, tabi.
Dagdagan taan na impormasyon hali dyan sa luwas. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua Bino on the spot report. Joshua, marhay na aga. Please go ahead, man. Yes, maray na aga tabi Sir Tio, maray na aga sa mga parantabay. Maski ngunyan holiday na sa lawas ang mga personahes kan daraga Municipal Engineering Office tanga ni Sir Tio magkondusir nin clearing operation lalong-lalo na duman sa mga lugar na aagihan nin prosesyon. Parte ini Sir Tio ka na mga preparasyon man ka na lokal na gobyerno para sa papaabot ng selebrasyon ka na town fiesta in honra sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Sigun kay Municipal Engineer Rafael Montalyana, pinag-inot tindang limpihan tabi Sir Tio, ining tinampo na papasakat mismo sa entrada ka na simbahan dahilan ta may mga nagpapaabot naman sa indanin concern na may mga puunin patag as in medyo maawot na na kumbaga Sir Pio nakabalandra na sa agihan posibleng tao malininin na risk o kaya hazard sa mga nag-aaragi-agi sa nasabi ng lugar. Lalo na kung magpuo naman sabi Sir Pio ang mga aktibidades kan simbahan para sa selebrasyon nga ni na nakafiestahan. Kung kaya sugo man ka na lokal na gobyerno at si Municipal Engineer Fiel Montalyana, pinagingawa ka na sa iyang mga personahes na limpyahan ining nasabi ng lugar as in balak ining tapuson ngunya na maghapon. Siring man sa mga aragihan ka na prosesyon at iba pang mga aktibidad, siguro na wala nang gadigdi ano pa man na obstruction tangalin ng anuman na aktibidad in selebrasyon sa paabot na kapiestahan may sagibo ni na matrangkilo as in na solemne. Kundi siguro kaya Montalyana hingwahon kan Municipal Engineering Office na magkatarapos-tapos tabi ni Sir Pio kunyan mismong aldaw, magkita ngunyan na aldaw iyo ang pista opisyal. Roger to that. Yan, sabi Sir Pio, ang dagdag niya itong sitwasyon, digdi sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Joshua Bino on the spot report. Di diretso na kita kan sa tuyang programa saro sa mga mainit na pigsusubaybayan niya to yung istorya Chief Tech Ramir dyan sa Catanduanes yung yaraw pa tabi ka mo Sir Renen tabi nagantabay pa mga taga Catanduanes lamang ang Catanduanes DCGB country we know for a fact mga taga Tuble dyan sa Karamuran mabarkada ta dyan sa Karamuran hali ako dyan dahil ako nagpaaram sa Indo nagsimba kita dyan kay Senyor San Juan kan Domingo nakalihis ining bakong Domingo nakaagi pang Domingo pero paspasan ko sa Chief Tech Ramir namaho ako sa Birak nangudto sa Birak nagsimba ko dyan sa tuyang lupang tinubuan pakahiling ko kasuharong Chief Tech Ramir after ba Typhoon Pipito Super Typhoon Pipito halos sarong taon na makalihis yan. Morning dyan sa mga taga-Karamuran. Dyan sa Catanduanes tabi, ano ba to? Mamaya na public service. Yan. Ang saro sa mainit dyan na istorya is idtong ipinaluwas na desisyon kan Commission on Elections and Bank na dinisqualify although tapos na eleksyon kaya lang proceedings baga kan COMELEC iabot man ang gadayan ng araw ka na sitwasyon na tapos na eleksyon and it's either na guminana or na pierde
so kandidatong pinag-file ni na disqualification sa COMELEC, paminsan o kadaklan minaluwas ang desisyon tapos na sa eleksyon. Either na gumina na so pinagpa-disqualify or napierdi talaga so pinagpa-disqualify. Iyon so nangyari po dyan sa Catanduanes. Nag-eleksyon, napierdi si dating Vice Governor Boste Cua, tugang ni dating Governor Boboy Cua, napierdi siya sa pagkagobernador, and mantang nag-eleksyon, pendiente baga, so kaso na pinaghampang na diskwalifikasyon sa COMELEC, sagkod na nakaapilar sa unbank, and then so unbank na desisyon kan COMELEC ipanaluwas, tapos na sa eleksyon, na napierdi man nga ni si Boste Cua. On question of citizenship, yan. Primero, ang inutunta po ang reaksyon asin ang lado na Boste Cua bilang mga siyudadano, citizen kan Republika kan Pilipinas, law-abiding citizen, nagpapasumitir sa rule of law, kung ano ang ipigmamando asin espiritu mandato kan ley, nagsusunod sinda, imasunod sinda. Iyon ang laman tabi kan mensahe kan kampo nara Boste Cua, dating Vice Governor kan Catanduanes. Mapairarom kami sa desisyon kan COMELEC, unbank, kumo siyudadanong Pilipino nagsusunod sa manalay na ipigmamando sa espiritu kan ley, gabos masunod sinda sa desisyon na yan kan COMELEC. Pero it does not preclude dahil man pighahali po sa kampo kan mga Cua ang mag-avail man o gumamit man tabi nin mga remedyos within the judicial system na existido po sa satuya. Ang gustong sabihon, dahil man po nawawara kumusinda mga Pilipino, dahil man nawawara ang diretsos na ipigtatao sa inda na gamito naman ang mga remedyos legal, tangani man na idefensaan sa indang sa diri. Bako, yan. Maapilar sinda kay ni sa Korte Suprema using all the legal arguments at hand na sa inda man na ipipresentar tabi sa Korte Suprema. Okay. And it does not also preclude us, yung mga yaon niya nag-antabay tabi, igwaning desisyon ang COMELEC unbank, opo, mapairarong kita dyan, irespeto ta yan, but it also does not preclude us from discussing ito man pong sa mga argumentos man sa irarom kan principle of democracy na ipresentar man sa publiko itong sa mga argumentos using legal basis na bako man kunyan, bako supo duman sa decision unbank, although pinagre-respetar ta yan, but it does not preclude the public dahil man pwedeng pagbawalan ng publiko na mag-explore nin mga ideya, opiniones na igwa po ning legal basis na pwedeng pag-adalan na tibaad lamang makabaliktad kang kunyan kan desisyon na ayan kan COMELEC unbank. Pag sinabi tang COMELEC unbank, so kagabusan na ayan kan gabos na komisyonados kan COMELEC. Yan. So nakukuha ta Jerome ang sistema na dahil man pighali isa sa tuya na kumo so mga kuwa igo nga nin diretsos under our judicial system, igwaning diretsos tabi na mag-apilar, igwaning diretsos na gamiton ang mga remedyos legal, tangani man na madepensan sa indang sa diri, the public also is not precluded
from exploring opinions, legal opinions, na pwedeng pag-adalan na tibaad lamang makonsiderar man kan sa tuyang korte, Korte Suprema, na tibaad pwedeng mabaliktad ang desisyon. Bako? Yan. It does not preclude. Day man, although kita may napairaron po sa araw ka na desisyon. Kaya iyo po ini ang gigibuhon kan grupo na Boste Kuwa. Si Peter, ang apod kaya yan paano ni kay dating Vice Governor Peter Kuwa sa Catanduanes is Boste. Iyan ang sa indang friendships, acquaintances gabos, iyan sa barkada sa komunidad, yan ang apod sa iya, Yan, okay. So, maapilar sinda kay sa Supreme Court, Takon matatandaan, if we will trace back history, tabi ining kunyan, igwa manin mga pigbabasaran ining grupo ninda, na kang 1979, sa irarum kan Dekreto Presidensyal numerado 836, Dekreto Presidensyal numerado 836, PD 836. Yan. Suama ni Boste Kuwa, ni Peter Kuwa, na ama man ni Governor den Buboy Kuwa, ang ngaran Fernando So. Yan. Kang 1979, kang 1979, pur dahil kan Dekreto Presidensyal numerado 836, suama ninda ni Governor Buboy Kuwa, ni Vice Governor Boste Kuwa, naging Pilipino through naturalized process sa irarum po kan lay na iyan na pinag-imponer pinagpautob ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. So sa ilarum kan lay na iyan, itong tadakul kayto kan mga sa historikang Pilipinas, dakul kayto nin mga kunyan, nin mga dayuhan digdi sa Pilipinas, ng tanganing marikonisir sinda day mamugtak sa estado na stateless. At day man sinda pigrekonisir pa kayto bilang mga Pilipino, day man sinda makabalik duman sa lugar na hinalian nila, tadigdi sinda namundag, sinulusyonan iyan kan gobyerno kan Republika kan Pilipinas panahon kayto ni Ferdinand Marcos Sr. Sa paagi kan Dekreto Presidensyal 836, tanganing matrangkilo na sinda. Dahil ning problema mga legal impediments sa indang pagka Pilipino or what, iyan sa irarum kan Dekreto Presidensyal 836, si Fernando Sokuwa nagipong Pilipino for all legal intents and purposes. Naging Pilipino and under ining Presidential Decree number 836. So ama inihan na Governor Buboy as ini Vice Governor Boste. Now, ining Presidential Decree 836, parte yan kapig-apod ka ito ni Marcos na Mass Naturalization Decree. Dekreto, lay kan Republika kan Pilipinas, tam presidente baga, pwede kang mag-gibo maning lay, ipigtatao yan sa imo kan konstitusyon na poder na yan bilang hepe ekutibo kan Pilipinas, pwede kang mag-imponer nin mga dekreto presidensyal na magigipong parte kan lay kan Republika kan Pilipinas. Now, ginibo po yan kayto kang 1979 ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. Of which kayto, ang sabi digdi, so Section 1 grants Philippine citizenship to specific listed applicants. Sa madaling sabi, minakwan, ititao kan Republika kan Pilipinas kayto ang pagiging estado nindo na Pilipino na kamo. Yan. And furthermore, so Section 4 kaiyan,
nagasabi man ining Presidential Decree 836 Section 4 provides that the wife and minor children of those naturalized under this decree shall be deemed citizens of the Philippines. So napakalinaw po duman sa Presidential Decree 836 1979 iyan, taon 1979, permado pinaluwas ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. So agum ngaya o suaki na mga minor na nanginabang so agum kan naturalization na ini, automatic man tabi Pilipino na sinda. I-connectar tatabi na naging naturalized Filipino citizen, so ama kay ni Governor Buboy, buda ni Vice Governor Boste kuha, naging naturalized citizen under Presidential Decree number 836 kang 1979 minor de edad pa ining si Peter kuha, 13 years old. So kung paghihilingon itong Section 1 and in relation to Section 4 kan Presidential Decree 836, nasagkod niyan dai man tabi yan pighahali, dai man yan pigrepeal, dai man yan binasura, dai man hinali sa legal system kang Pilipinas. Kung i-aplikar iyan, si Peter Kua, minor de edad ka itong taon 1979, automatically acquired citizenship derivatively. Yan. Kumuso ama niya, naging naturalized Filipino citizen for all legal intents and purposes under Presidential Decree 836. And igwaning section duman na minasabi na mga aki kay ni minor de edad kan taon na ito 1979, automatic man na magiging Pilipino na. Iyan po ang nangyari. This citizenship was immediately vested and required no further action on his part. Automatic po yan na itinauna, ipinag-grant. Karaboste na kuwa, buda karaboboy kuwa, na daip ning ano pa man na agihan na, ano pa man na aksyon legal, tay tinao na nga ni kanlay through Presidential Decree number 836. Dai na maagi ning ano pa man na proseso, naturalization or what na kung ano, because itinao na sa inda kan lay mismo, Pilipino ka mo. Oh, yan tabi ha. Ang mga nakukuataman dyan na kunya na istorya sa research na ipigpapaabot man sa tuya. Kaya this is very interesting. Susubaybayan ta kung pag-abot sa Korte Suprema, ining argumentos legal na ini, tawaning dakulaon na kunyan na na weight o halaga kan Korte Suprema. Bako? Remember, igwa po ning dissenting opinion. Sinurat pati mismo, duman sa desisyon kan Comelec and Bank na nagdi-disqualify kay Boste Kua as candidate bilang governor sa Catanduanes, igwa dumaning dissenting opinion susarong susarong commissioner kan Comelec, si Commissioner Mazeda. Tabi si Commissioner Mazeda. Sinurat niya mismo duman sa desisyon, bakung kung ano-anong print, handwriting niya mismo. Surat niya mismo bakong mga puro printing computer. Sabi din ni kunyan ni Commissioner Maceda, broad constitutional authority and the charge of mere technicality. These words are a refuge when rephrased by legal basis. Gustong sabihon, ini ngayang constitutional authority na ipigtatao sa tuya,
meaning sindaduman na grupo kan Commission on Elections, and itong paggamit ning technicality, pwede nga yang gamiton ini na pangkunyan sana, pangulang, when rephrased by legal basis. Yan. Pwede nga yang i-rephrase, pwedeng kurihiran through legal basis ang arog kaining mga desisyones. Yan. So yan po andyan sa kunyan. Sabi ni Commissioner Maceda, I respectfully dissent. Additionally while the deep dive into the legislature history of China to locate reason may prove valuable for Sino relationship, the same, itong mga layers, sabi niya, the same cannot supplant our own fundamentals of strong precedent and sound argument of which the division ruling stands. Ito ngayang mga historikan, ibang nasyon, dahil pwede ngayang isuplant o tami-tamian, isagilid, baliwalaon an sa dirita ngayang jurisprudential rule, an sa diritang jurisdiction, an sa diritang leyes, fundamentals, kan Republika kan Pilipinas. Kaya sabi ni Commissioner Maceda, I respectfully dissent. Yan tabi ha. O dyan sa mga taga-Katanduanes, arog po kayan ang istorya kan dyan po nagbutwa ining impormasyon. Duman nga ni sa pahayag ni dating Vice Governor Boste Ecua, marespitar nga kami kaan ko mga syudadanong Pilipino. And kami nga digdi na namundag, digdi na nagdakula, digdi man nagbugtakan sa muya man na pagbuhay-buhay, yan digdi na siguro nga kami mamahingalo man. Tagabos baga kita pasiring dyan. Pero nga igwa man kami ning solusyon man na dahil man sa mo pwedeng halion bilang mga Pilipino sa irarumkan sa tuyang eksistidong layes na pwede man ngaya kami mag-apilar kaiyan tainian sa tuyang pinagsusunod digdi sa Pilipinas an magpairarom sa proseso kan lay. Oras Pilipinas taod-taod, mabareta si Jen. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos.
3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sumiliyab ang sulo sa sarong parte kan PNP General Hospital sa laog kang Campo Crame, Quezon City. Sigun sa Bureau of Fire Protection na nangyaring insidente pasado alas 10 kasubanggi, Agosto 24. Initaas sa primerong alarma ang sulo ning alas 10:34 ning banggi asin dagos nang nasibo ang kalayo asin pigdeklarar na fire out kang BFP alas 11:19 ning banggi. Sa ngunyang padagos ang investigasyon ka mga otoridad may kinaraman sa nasabing sulo kung ano ang kausa asin kung gura ano ang danyos. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule.
Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat tabi Chief Tech Ramir bago kay Angel Buda kay Padingal. Ining public service po ato kay Rakman no. May nawara kayang ayam ano o taga ligaw ag may sadire ano yan. Pakibalik man databi kung sisay ang nakapurot nin ayam. Ang kulor kay ni puti tapos brown ang talinga. May brown, may kulor na brown sa talinga. Bagong upaw. So pina-groom baga ano, babae, 3 years old. Siguro may lahi ito tabi Chief Tech Ramir ano, Hirakman. 3 years old more or less. Puti na may brown ang talinga. Nawara siya kan Agosto 21. Kanakalis pang Huwebes, ano, mga bandang alas 8 sundo alas 6 nin pagkabanggi, sundo alas 8 nin pagkabanggi sa may barangay Santa Cruz, Buda Bungakan, Siyudad nin Ligaw. Matao maning date nagratifikasyon, so may sadiri ka ini. Pakibalik na lang tabi ta, naku nagparahanap man, so may sadiri ka Hirakman. Diyan ini sa Ligaw ano, sa Ligaw o kung sa'y napagtaraning na lugar na may matang ro ano nakapurot kan arog kan ayam, paki-text na lang or apudan ining number na igwasin ng express permission na itao ang number sa public ano. Tamala iyan nga ipipapag-big service ninda 0910 6787 603. That's 0910-6787-603. Da ini do pagkarawan tabi ano ta. So iyan so ang cellphone number naan so may sadiri kan cellphone number naan. Iyan so nawaran ning ayam. Grabe man ang pagpadaba doon sa ayam ano, attachment sa ayam. 0910-6787-603. Sa Ligaw ini dumanawara sa may barangay Santa Cruz asin Bunga kan Ligaw City kan nakaaging 21 pa kan Agosto. Mga bandang alas 6 undo alas 8 ang pagkabanggi. Mataw man da si daning gratifikasyon. Ang gratifikasyon nata is ayam din. Ano ko? Din naman. Siyempre dit na pangkuan lamang sa effort man na maibalik so ayam ninda. Ano? Okay. Dire-diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Angel na Mustaza. Angel Mustaza. Aramon ta daw. On the spot report. Ang report ni Angel. Evat adan, evat adan, evat adan, evat adan. DZGB Megaforce Patrol Report. Angel, what's happening and good morning? Yes, good morning Sir Pio. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang sa Pareta. Plano mo yan kan Committee on Tourism, Culture and Heritage kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi na pinamamayuhan ni Konsehal Alan Ranyola na magkaigwanin rebranding kan slogan kan syudad na presenting City of Fun and Adventure. Sigon kay Konsehal Ranyola, sa panahon mo niya na nag-iiba na, may mga inovasyon ang mga teknolohiya as in iba pa, dapat naman na mag-introducer ang lokal na gobyerno ni Legazpi nin bago, lalo na ta ang tourism industry kan Legazpi and very competitive man sa iba pang mga destinasyon sa nasyon. Tinawanin doon ni Ranyola na kadakol ang mga potensyal na pasyaran as in aktibidad and pwedeng itangro sa mga local as in foreign tourists na nagpapasyara digdi sa manibaybang parte kan Legazpi. Sinabi ni Ranyola na pakatapos ng Ibalong Festival 2025, plano nindang mag-convene kan Legazpi City Tourism Council, magkonsulta sa mga stakeholders sa kung ano ang pwedeng magreyon na bagong slogan kan syudad. Nangugunta po Sir Pio ang sabtangkan po ito paghurunta kay Konsehal Ranyola. Very important po yan, no? Kasi ang importante dyan is easy to recall and at the same time may impact dapat yan sa
syudad. Ano, importante po 'yan. Like kung mapapansin man nindo nga ni ang Department of Tourism nagre-rebrand man sinda, di ba? So right now Love Philippines, pero before iba man su campaign po ninda. So I don't think na maraot mag-rebrand kita. Kasi maybe it's about time that we need to rebrand, to repackage our tourism industry in Legazpi City. Hopefully this year, gigibuon ni po yan. And we know for a fact that our tourism office is under the city mayor. And plano ko po yan ipa-convert sa sarong departamento. Because if we really serious, if we are really serious in bringing in more tourists in Legazpi and long term, I think we should make this as one department. So yan po Sir Pegyo. And tinawanin doon ni Konsehal Ranyola na an turismo ang bawa pa kusog man kay ni an dakulang tabang para mapakusog ang ekonomiya kan sarong syudad na nakapagtauman ng empleyo sa mga Legazpenyo. Ano ang kunyan? Initial na sa indang pinagpipilian, daipa o makuha pa sa nasindaning ideya over? Dahil po Sir Pio, kinabibilog na mga suwesyon, after pa po kan ibalong festival, sa kasinda mapaapod ni na konferensya, mga pagururon, kay ban-iban nitong mga stakeholders, and then mga miyembro po kan Legazpi City Tourism Office. Sa ngayon makapag-tam-up kan mga words na pwede ngayang i-associate, digding sa mga pasyaran, sa ugali, sa turismo, sa heritage kan Legazpi City, na magiging mas madalian pag-recall, as in magiging attractive, makakasabay man da po Sir Pio sa pag-innovate kan as in pagbabago kan panahon. Iyan ang maray na approach. Bako itong sumapa-meeting, tapos masabi nga araw kayo nag-ibon, iguana nin itataong kuan bako, kundi makuha pa sa naning ideya. Yan ang dapat. Yan ang dapat. Ano? Very good, very good. Sige. So, yan po, Sir Pio, ang mga duwang pa pong informasyon halit sa luwas in Rob Plaza DCGB News. Salamat, Angel, sa istorya halit dyan sa luwas. Angel! Diretso kita kan istorya. On the spot! Pagali kay Angel, dumang kita kay kumpadreng Alarmario. Okay, ang connection tabi, Chief Tech Ramir, Tata Bonjing, kay Pading Alarmario. Aramon ta. An impormasyon man ni Padingal. Maray na aga Padingal, what's happening? Good morning. Thank you so much, Pade. Good morning. Sagkod pa man sana sa plano ang mga project kan politiko na nagturukaw kan Hulyo para sa mga barangay. Yan ang sitwasyon ko niyan, Pade, digdi lalo na sa mga hararayong barangay dahil nagalat pa manin budget for next year na ilalaog pa sana ninda sa national budget ang iba haliman sa gobyerno lokal. Ang barangay level nasa pag-sumiter naman o naisumiter naman ninda kan mga inot pangal daw ang mga proposed project kan sa indang barangay aros kan first quarter pa kan taon base yan sa indama na 20% development fund. Kung may mga darakula man na proyekto na pigapangaturugan sa mga barangay, siring kan ipigpapanuga man, lalo na kan mga congressmen kasabay na dyan ako Bicol, alagad iyan pighalat pa nin budget for next year dahil sagod pa man sana sa proposal lalo ining mga health center, mga covered court, as in iba pang darakulang project sa barangay na dahil man kaya kan barangay 20% development fund. Kaya sa kunyan, sa monitoring ta, ang mga proposal na yan nasa kamot paman kan mga opisina kan kongresista para iproponer maninda sa last quarter kaning taon na may sabay sa proposed national budget for 2026. Kaya ngunyan maririparo na sa mga nagturukaw kan Hulyo na mga darakulang politiko dahil pamasyado na-implementar na mga proyekto na nahihiling o namamatian kan mga residentes sa barangay. Roger. Iyan ba niyan informasyon pa digdi sa Southern Pargan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat man kumpadreng Al. Doro diretso na kita kan mga report pa dyan sa luwas. Duman daw kita sa lugar ni Chief Jimmy at sa kuyang kumpadre dyan sa 3rd District.
Jimmy Nasalita on the spot report. Kumpadreng Jimmy, what's happening, Chief? Good morning. Salamat pa di sa mga dagdag na bareta sa kadaklan senador ng kampanya digdi ka nakaaging eleksyon solamente Senador Kiko Pangilinan nakarumduman digdi sa Banuan kan pulang gitabi pa di. Nagpadara voluntad nin mga bulong kinarto na bulong ang mga vitamins intention ini na matabangan sa maintenance na bulong ang mga high blood lalo na sa mga senior citizens. Ini ang sinabi ni Kagawad Winel sa Buendia, Chairman Committee on Health, digdi sa Sangguniang Bayan kan Pulangi. Maski por paano nakarumdum lamang ang senador kung saan ang gigibuhon kay ni Kagawad Buendia, ididiro divider ini sa 44 mga barangays kan Pulangi, tanganing matapod ang mga nangangaipo nin bulong lalo na an lusartan. Dahil man ini pinag-request pa di kundi uminabot na lang digdi sa Banuan kan Pulangi. Mantang ang plano ni Kagawad Winel sa Buendia bilang Chairman Committee on Health na magpahabol na lugod siya nin request o resolution kaka mapaunrahan, mapapunduhan lamang ang prosupwesto niyang Center for the Aged. Dangan ining mga personang mga balaw-bagaw na dahin na nin pamilyang nag-aarasikaso kung nagkakanigo na maprogramahan lamang ini kan gobyerno na magkaiguanin sentro o lugar para duman ang mga ini iralaog para maiwasan ang mga pagparalakaw-lakaw kan mga ini. Sige ang pangaragad minsan talagang nangangaiponin intervention kan gobyerno para ikulukarmanan mga ini sa tamang lugar. Yan. Sakali man lang ini na aksyon na planong aksyon ni Kagawad Winel sa Buendia digdi sa Sangguniang Bayan kan Pulangi Albay. Roger. Napunta si Kagawad Winel manungod sa mga ipinadarang bulong. Lang, yung kay Juan yung bulong. Pero pinadaran kami ni Kiko Pangilinan na lasartan, yung mga maintenance sa mga senior. High blood. Pang high blood, ako dyan. I-distribute ko sa mga barangay. Parang direkta na mag-aabot sa mga barangay. Pero barangay po, 44 barangay. Sayang, yung amount. Kuyang ko, Barangabangao, no. Pera sila. Kagawad Winel Buendia, Chairman Yan. Committee on Health ng Guniang Bayan, Pulangi, Albay. Yan, tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa istoryali dyan sa luwas. Good. At least, iguaning nag-arabot na araw ka ng mga pang-sustenir lamang. So report ni Pading Al, tama iyan, na ining mga projects sa barangay, buda maging sa probinsya o kung saan man na lugar, this will be included na sa fiscal year 2026-2025. Kaya nga ni bagan mga kongresistas niya to, uyan, desidido na dai magpalso sa pag-atindir sa deliberasyones. One of which ining si Congressman Kaloy Andesloria kan 2nd District Chief Tekramir. He is a member, si Congressman Kaloy Andesloria, miyembro siya kan Committee on Appropriations. Yan, kaya ikonektar ta duman sa pig report ni Padingal, iyan po na mga kahagadan, projects o kung ano pa man na mga proposals, pwede iyan tabi na mailaban duman ni Congressman Kaloy Andesloria. Pati na itong sa mga governmental agencies baga, nag-courtesy na dyan kay Congressman Kaloy Andesloria, pleading and praying for arog kaining pang sustenir lamang sa arog kaining programa kan ahensya di gobyerno, mga kapitanes siya ondyan, sumitir man lamang pagkurtesiya kay Kaloy Andesloria, Congressman kan 2nd District. Como siya membro kan Appropriations, one of the powerful committees po sa House of Representatives sa Kongreso. And then sabi ni Kaloy Andesloria, dai mapupwede na dai ta ini aktibaran kaya pigihing uha presente sa gabos na deliberasyones kan Congress si Congressman Kaloy Andesloria. Ipe perfect attendance
sa abot kan sa iyang makakaya, kung not unless dahil gunin mga talagang too much of concern man na talagang dahil madadaihan, dispesa naman siguro mapapalsoan pag-attender duman ni Congressman Caloy Andesloria. Pero ang sabi ni Caloy Andesloria, perfect kung tangaya yan. Tayan ngayon ang mandato, yan ang ipinasubli, as in ipigatang na responsibilidad ngayon sa sakuya man kan mga taga Segundo Distrito. Sa plenaryo, sa mga budget hearings, tanganing mabantayan to make it sure na anbulos kan sa tuyang mga proyektos maitama. So gamit kan pondo kang gobyerno maitama. Yan kaya yan sabi ni Congressman Caloy, peperpekon tangay ayan. Kay puhanan, gibuhon ang gabos na medyos na ma-perfect iyan. Dahil mapupwede nga yang paanga-anga. Miyembro siya kan Appropriations Committee, either na as sa iba pag mga committee ba, as chairman, o vice chairman, o member. Sa Defensa, miyembro siya dyan, vice chairman yata, Committee on National Defense. Miyembro dyan si Congressman Caloy. Sa Committee on Infrastructure, vice chairman man siya. And sa Health yata yun sa Committee on Health. Tapos sa Climate Change, miyembro pa dyan si Congressman Caloy Andesloria. Kaya, bako ngaya ini basta-bastang mga komite na ipigtiwala man sa satuya and utang tangay sa mga taga Segundo Distrito ining tiwala na ipigtaw man sa kuya kan liderato ngaya kan house. Kaya babalusan tangay ini sa maski ngaya sikira sa pag perfect ngaya kang attendance taan boses tangaya dapat madangog yan sa Kongreso. Kada meeting, kada sesyon, plenaryo, mga congressional hearings, mga congressional meetings, committee meetings, kaipuhan yaon ngayon. Tama man yan, tabi because iyon ang responsibilidad, iyan ang obligasyon na ipinag-atang dyan sa mga kongresistas, including Congressman Caloy Andesloria. Sabi ni Caloy, Congressman Caloy, diretso ngayon. Papanindugan tangay na kung talagang dahil man ng extreme emergencies and dahil man talaga ng of too much concern, peperpekon tanging attendance dyan. In that sense ngaya, na irepresentar tanin tultul ang publiko, nabantayan tapang mga deliberasyones, tanganing masiguro na ang yaon yan deliberasyon, dahil makukompromitir ang intereses kan publiko. Yan ang sabi ni Congressman na Caloy Andesloria, dyan sa ayaman ng mga despachos, Yan, kaya itong mga projects mananggad na yan, hali sa mga barangay, kung igaw man kamong naisumitir dyan sa indong kanya-kanyang kongresista, say for instance, di sa 2nd District, kay Kong Caloy, iyan po, mai-raise up na yan, committee level, plenary, may relasyon ini sa pagpapasarkan budget for fiscal year 2026-2025. Ayan, tabi ha. Yan po, ang Committee on National Defense, Vice Chairman si Congressman Caloy. Sa Committee on Appropriations, miyembro siya. Sa Committee on Infra, Vice Chairman siya. Sa Committee on Defense and sa Climate Change, Vice Chairman siya dyan sa mga committee bang iyan tabi. So, bako basta-basta po na mga committee ba yan na pinagkakaputan of which Congressman Caloy is a member or Vice Chairman or Chairman. Respectively, tabi. Pwede na tabi, Chief Tekramir, sa tuyang programa. Sa pangarang kambilog na puwersa, salamat kan sa ido pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Day maghali ang masunod tulos na maprogramawan ang samuyang News Director si Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat, asin mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez.